Assalamualaikum, kurmetli görmenler. Jigitler, kızlar. Ağalar, äpkeler. Körşiler. Analar, ägeler. Sizlerden aldarınızda No Comments bağdarlaması. Onun jürgüzüşleri Şerniyazıp Meyirhan Jene Mırzabek Erkeulan. Kurmetli görmenler, sizler bizlerge hat jazsaŋızdar bolat. Bizge tipti elektrondu türde hat jazsaŋızdar bolat. Bizge telefon jalsaŋızdar bolat. Alo? Jok, kaz emes. Енді бастап жатырмыз ғой. Кейінірек хабарласыңыздар. Аха, жарайды. Құрметті көрермендер, сіздерде біздің бағдарлама не үшін, кім үшін, қашан деген сұрақ, не жайлы деген сұрақтар туындауы мүмкін. Бізде сіздерге бір ғана айтатын нәрсе бар. No comments. Жай ғана тамашалаңыздар. Біз бастаймыз. Ауруханада болған жағдай. Жоқ, дүкенде болған жағдай. Жоқ. Мейрамханада болған жағдай. Жоқ. Sport кешенде болған жағдай. Жоқ, көшеде болған жағдай, көшеде. Қысқасы, барлық жағдайды келесі айдарда көре аласыздар. Дұрыс осылай.